Kunomunye umama ungifonele during the week, ngabhala phansi, athi, "Brother, ngijabulile ukukhuluma nawe." Athi, "Mina ngisangoma or bengiyisangoma." Athi, "Ngalalela imessage yakho, ngaphatheka kabi ukuthi hawu, kanti thina abasangoma singene ezulwini." Mangilungu ngikhuluma nawe, uthi ulalela imessage, waphatheka kabi, wahlala wayicabanga le ndaba. Athi wabuza uNkulunkulu makathandaza ukuthi, "Lord, ngiyenze kanjani ke, ngoba mina ngisangoma, and if wena ufuna umasangoma, ngiyenze kanjani?" Athi wezwa ivoice ikhuluma kayi-3, ivoice ikhuluma kayi-3. Ivoice yathi, "Enigma, enigma, enigma." That means buza u-enigma. Njengoba umzwile, lahla ubusangoma, usindiswe. Athi, "Brother, mangizwa ivoice ithi enigma kayi-3 and ngiyi-one ngasendlini," athi, "ngabona ukuthi kusho ukuthi lento le ebikhuluma engiyizwile on the video, ngilalele wena," athi, "ngabona ukuthi iqiniso. So ke ngoba ngizwa ivoice and we one ngasendlini." Athi waqala lapho, wathatha impahla zakhe, wazishisa zonke, then wasindiswa. So bekangifakazela. That's why ngithi 304 people, they have repented. Ubani kodwa lo umpukane umuntu lento le? We'll never know ukuthi impukani noma umuntu, hayi, because hayikhona. Baningi abantu baphenduka impukane. Baphenduke enye into. Baphenduke inyoni. Eish. Baphenduke isihlahla, baphenduke umoya. Wena uthi uyesihlahleni kanti uyakumuntu. So ngibona impukane kanti umuntu iluku yandlula la. Amen ke bazalwane. So siyajabula, umama uthi uzwe ivoice because bekabuza ukuthi, "uNkulunkulu, manje mina ngenzini?" Athi wathi, "Enigma, enigma, enigma." So that means ulalela enigma, ulalele kahle lento lakutshela yona, iyeze, phenduka. So ushisile impahla zakhe, wangithumela ivideo, ngayibona ku WhatsApp. Impahla zakhe zamasangoma zitshile. Before asitshisa, usishutile indwangu zakhona, imithi shutile. Ngabona ukuthi oh, ngempela abantu bayaphenduka. Hey, uJesu uyawina, abantu bathola izinto ezulwini ngoba bayasindiswa, balahla le ndlela le eya esihogweni. Amen. Amen. So ke kunento futhi engiyibonayo mangilele, engiboniswayo. Siboniswa ini? Siboniswa izindlu lapha emhlabeni. Mawuthi uyabheka ngapha, indlu kahle, kuvaliwe ebusuku. Mawubheka ngase next door, indlu, kodwa kuwe ezinye izindlu ubona imfene ngasejaridini, igadile imfene le. Ubona imfene ngasejaridini, and mangibheka spiritual, ngiyabona imfene le, abanikazi balendlu le abayazi ukuthi kunemfene. That means ize mabalele or mabavala iminyango, I don't know, but uyabona spiritual ukuthi abanikazi balendlu abayazi ukuthi kunemfene ngasejaridini. Ezinye izindlu mawuthi uyabheka, ubona inyoka ngasejaridini. Ezinye ziclean, akuna next. Ezinye ubona inyoka lapha, ubona imfene lapha, ubona something else ungayazi, but izinto ezisabekayo. Then ivoice yasezulwini yathi imizi yonke la yini ngesizungu uthahisa, ukubiza inyanga ezofaka imithi izoqinisa ejaridini. Ya. Oh, izoqinisa umuzi. Uzoqinisa imizi. So isizulu ivoice, ivoice kaNkulunkulu yaso ke yathi imizi yonke le ubone izinto ezisabekayo, izinto ezigathe imizi leyo. The ingozi ukuthi umnikazi wendlu yena akayazi into, ayazi ukuthi uqinise indlu, kanti lezi zinto lezi ezifakwayo zinomoya, ziyaphila ebusuku. Imfe. Yizo ezigade la. So uJesu athi, "Ngizongena kanjani ejardini zalabantu?" Ngoba sebaqinisile, bafaka izinto, so angikhona ukungena lapho. Sekuneyimfene vele. Sekunemeya umnikazi wendlu avumelane naye ukuthi izogada umuzi wakhe. So ezinye izinto ziclean zona. So bekasibonisa ke ukuthi la ubona imfene, it's a spirit, imithi efakwe lapho. Lo kade afaka imithi uqinisa indlu, yena uyazi ukuthi ufaka ini. Umnikazi wendlu yena akayazi, uyazi nje ukuthi uqinisa indlu yakhe, abe protected, kanti i-protection le ugadwe imfene le esabekayo, and uma ungayibona nawe ufile ukuyibona, but ubhadele ukuthi ifakwe ejaridini yakho. So ke bengithi ngitshela abantu abathanda inyanga, abathanda imithi, abaqinisa imizi, uNkulunkulu akakhona ukungena ejaridini zenu, even though nithandaza nini eZion or anywhere. As long uqinise indlu yakho, uJesu akakhona ukungena lapho, ngoba usokhethe omunye uNkulunkulu azogeda, azogada ijaridi yakho. So sibone inyoka kwezinye izindlu. Sabona imfene ezinkulu, ezinye izilwana, ngiyazi ukuthi ngizathini, they are strange. So kuthiwa izindlu eziqinisiwe ngemithi, le mithi le imele lena ke. Amen ke bazalwane. Re bua ka dintlo tse thagisitsweng, ba thagisa. So ke uNkulunkulu usebenzisa uBrother Enigma. People must understand and people must believe I am preaching holiness and righteousness, ukuthi abantu baye ezulwini, bangayi ezihogweni. That is the way uNkulunkulu angisebenzisa ngakhona. Abantu bangayi ezihogweni, baye ezulwini, bayophila kamnandi, bajabule. That is the message the Lord has given to me: go and warn them, go and warn my children. Greetings, brothers and sisters, ladies and gentlemen, in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. This is a quick interpretation, English translation for those who don't understand the language. At the beginning of the video, it started by saying the testimony of a lady who was a traditional healer, or as we call them, Sangoma. This lady said at the beginning of Brother Enigma's ministry, when he started hearing about him, he had some kind of issues with him because he heard him saying that all Sangomas or traditional healers are not going to heaven. And so he was like, "What does this man mean?" And he was very negative toward, she was very negative toward Brother Enigma's message. And for a long time, she was very negative towards his messages because he said that all these traditional healers are not going to heaven, until when someday Jesus himself showed himself to this lady. Jesus revealed himself to this lady, and when he asked God, like, "Is this true, what this man is saying?" he heard a voice shouting, "Enigma." And then the lady interpreted, or Brother Enigma interprets it as this simply means that he's right, ask that man because he's telling the truth. So he passed that testimony. But something else strange happened here, guys. While they were filming and shooting this, a fly was flying around the studio, and Brother Enigma was like, "Is this a fly or is this a human being?" He means that witchcraft and demonic things work differently these days. You can think that it's just a fly, but it actually something else that has converted itself or disguised as just a fly. But continuing with his message, he continued to warn Christians and people in general who use these things they get from traditional healers. He said he had a vision where Jesus revealed to him people's houses and people's neighborhoods, but in each and every house there was some kind of a baboon standing in the house. In some houses it was a actual snake. And he said that these are things that people go to traditional healers to get. Some of them, they promise them that these things will protect their houses from dangers and all witchcraft, but in reality these are the things that brings witchcraft to their house. And he said that Jesus made it clear that he won't be able to protect these houses if you use these things, if you use all these things you got from traditional healers and witch doctors. Jesus removes immediately his protection from you. He cannot protect you because now you are protected by these things, when actually in reality they are not protecting you, but they are actually witchcraft. You're trying to stop witchcraft with witchcraft. And so he's saying he is here to warn Christians and to warn God's people so that one day they will be able to go to the kingdom of God. They will make it unto heaven. So guys, yeah, let me know what are your opinions. What do you think about this? Leave a comment down below. Make sure to like the video, and we promise you guys to always bring you the latest.